Hey guys, once again welcome back to my YouTube vlog. Hingke tini jotono kaham tongmani, I hope kaham tongmai di hai si, je ang nai tongnai rok. Tini kisa norok kok ang share khai musugu, tani himole, specially chini Tripurasa student, girls, boys rokno ang kisa message, nirok lekha focus khai di, lekha pori di, nirokni je masak pori di hai si, nirokni buma bupha parents je wngmasuk phwrwngwi tongsak norok poriwi thang di hai si, omo hai tong kothok cha kothok nirokni future o hai omo hai mai thangnai hai si, lekha no focus khai di. Ang le porinai bo si parents bo kwrwi thwi thangbai le ha. Tei bi bikhra ni bang pori maya musuk phano nirok le hai tang bai di, porlai di hai si, porno belai khe porlai di hai si saktharwi. Omo hai phung phang tang lai ja di, omo hai si nini parents bahai khe phwrwng tong nono, bahai khe chalok tong nono kisa nok nokni tongmung chamung bo nai di, nini nokni kahani bo nai di, bahai khe phwrwng tong parents rok. Omo hai khe poriwi tong lai di hinkhe le ang le poroi musuk bo se poroi manya. Oro Shillong o bwhwi bwsa palani bagwi gari chalok ma tongo taxi. Tini holiday, state holiday, Eid ni bagwi phai sokpaijak. NEHU campus bisingo hin. O guest house o ang thangnai. Nono khe zoom khai phunuk sinai. O guest house thangnai ang. Iko ang chalokmani gari songjak. Hingke omo hai kheno ma tongo hai si. Kapal haya ba, norok le kapal kaha. Je gwnang gwnang o achainai, baigotia wngnai rok, nukhung kaham wngnai rok, bikhra phano phwrwng tongjaknai rok kaham khe lekha no mind rwui gyan rwui pori bai di. Aswkno ani message Tripurasa ni student rokno. Jotono bye bye, love you all.